Le salon est un grand succès pour CES. Nous avons pu rencontrer nos clients, nos partenaires, également nos fournisseurs. Nous avons pu leur présenter nos différentes solutions de protection balistique et plus particulièrement les dernières innovations dans les différentes catégories de produits que nous avons. Nous avons par exemple des plaques ultra légères qui sont conçues pour permettre aux forces de l'ordre ou aux forces armées d'être protégées, mais avec des solutions légères qui leur permettent de faire leur travail tous les jours sans la fatigue supplémentaire. Nous avons également d'autres solutions, notamment une solution de blindage pour les pilotes d'hélicoptères, protection de pilotes d'hélicoptères, qui s'appelle Wingar More, qui est une solution spécifique que CES a développée. Et par exemple, une toute dernière solution pour les fabricants de véhicules avec le spall liner qui intègre une mousse de finition pour les fabricants de véhicules.